Let's go. Bang, tolong perbagus UI-nya. Emang ini nggak ada perubahan dari kemarin? Masa nggak ada yang berubah? Ntar gua kontak deh developernya deh kalau nggak ada yang berubah. UI-nya masih sama aja, serius UI-nya masih sama aja. Kalian tahu M nggak? M buat apa guys? M buat meme. Udah nggak sih? Stop gak sih? Stop gak sih Bang Andi Lukito masukin easter egg gua? Udah jangan mengandalkan gua banget lah. Stop. Cringe. Tutorialnya suka bug Bang, udah ngelepas ikan di kolam tetap aja nggak hilang kata Macan. Oke nih kita pecut juga nih developer nih. Udah digaji 160 juta, gue pecut juga nih. Kalian setuju gak gue cambuk developer gue? Setuju gak? Tuh masih sering, emang iya masih sering bug guys? Masih Bang. Astagfirullahaladzim developer. Supposed to be here, you found me, the all blue devs watching. Lu devs watching, tapi ini aja UI gak dibetulin. UI gak diperbagus. Bug gak dibenerin. Ini suaranya berisik banget ini.